Lakhan ko rapho ni Libemesi constituency ke parlo Inglong Habar Borlangso Rang Ali Baptist Church Langtuk Phangchorong Amekar Jaliram Teron lapen Ompurong Pharpiat Masupo Adakwam Ajit Teron Discipleship Bible College Dimapura Longpen BTH Mate Bachelor of Theology angdeng kachepa-undun si apiapo mondali silepen rong ruaphan nongnam kimi kewanpi Moni datum anutinta ha chompenle kachali ke thekdang penle pirthei kha chekali Bonta pir thelong ki dobo mahutsi ajara ke thekseta ke charlie la sonta taxi Ajit Teron satame ke damtang suri hinira hinia ningkan pangki kro LP school longpen low charlie pangchengsi Dokhora Golf English High School longpen HSLC mate kep angdeng suri hinira kreke thom aningkan kachepa-undun La sophi HS angdeng satame Deupani College longpensi HS angdeng puthot kachepa-undun Bangso phi Eastern Karbianglong College long PDC third semester an Charlie Dunsi ke Charlie Ington ko Laso phi in service training ningkan ke thompa judera phi Surihinira Presir ke paningkan pen Discipleship Bible College Dimapura long ningkan ke thoma pharman Charlie Dunsi jangmi achiklo ni phai trokarni Reverend Dr. T Alemeren hinpen Mission Award Ajit Teron apha Bachelor of Theology hakhialo pipajir pondo Kecharli ahud asar pi asar buratum kabor I chongda chotpen setami nisu lo pacharli jibu kimanga joini alangli kecharli bom ahud kawia joini pinara ki sung chetong nanglo lapena hud pen ke ning chipa bibe pin pen sponsorship le avisita arnamakang hon pen lapen jirpi jirpo donra badamakang honakang jinso pensi nang cherap cheturu natuma phan antami Ajit Teron pen akechuro pipajirpon Nili Charlie Theology amen ke Discipleship Bible College po Senior Angami Dimapur Nagaland Penabangsa College ke Asia Theological Association along recognized college la pen department Nagaland government registered la pen ke International Evangelistic Fellowship along the registered college Tenang la Charlie bom hut nangli phan kumane nang cherabdun la pen kumane sponsor dun po yaddo manang ni nili phanang charab du natum do pik asinili halang latom phanili churu pik hangjang ponton nili churu pali pedun eseta meninga klong pen nili phanang rabdun tum on phanili ropar pik lo nili sponsor binong po ave pensi nili kedam nili kachepathik kachodai pensi dam lo tala pusona hot hembenta nili phan awar saya ve ima hembenta chongda chot pen posi apen hadak ningkan isia pharman suri troxiket pinangji amase nili jakong ve seta nili kachodai pen dam lo mase mane asap nili phan nili amen pu perit es nangai dun bang do khangjang mane suri pho mane suri cap mane suri si mane suri hini pu nang dun atum do pik nasi nili kiduk kisung ang bong pen seta la pusa inu dinu da kirap pen long masi nili kacharli ang deng ni kan thoma pharmana phan nili apleng dun long pen melo la pen nili kacharli ang deng abang ke Bachelor of Theology ang ni kan ke thom course nili andun lo la pen ka do ka ve pepleng dun long pe mesi non hejong ki dam tang preteric drop arni nili graduation and dun long pe non puthot kang tu yang deng ke Charlie thujia phan chisik bom luputa ningji ponthu nili ke Charlie phana ke mang dolang non Master of Divinity a phan nili Charlie dam thujia phan la pen ke ningkan hinia phan mang ke Charlie long che je phan nili percentage ta long dun chit sinili Master of Divinity a phan nili lebangso college thot along sinili Charlie dam thuji Koila Manti Ben Samson Inti Karbing Long Life